Koduloomi on meil päris palju. Peale laudapuduloojuste on me majal näituses pea iga ütel kas või koer, mõnen peren katt. Mõni näss on küll rohkem rebase saakali või ühääni muudu, aga peetaseks penist. Üks peab suurt laikat kolmanda kõrra rõdu peal. Toom seal nagu vangik ja ulupahe laugub ja kiunub paledad. No kassi kuse ais on ka kalidor täis, igal puul on urinat lõrinat auk, mist kass ja lõugamine armuvalune lase ühise magada. Mõne koera elunatikese on konstaabel ka lõpetanud, aga tuu ei olevat päris tema tüü. Kae meil on imekombel üks väike talumaja mitmekõrreliste soboosi majade kõrval alali jäänud. Tõse talu äiteti ära pidava maa harimistega. Nüüd põllu pidava suure olema nagu Ukraina. Aga küütsi kolja maja lobudik jäi. Kae tal tull suur mure maija. Ta mütsik mees peab ka nuja müüb noid munne. Aga tal on peeni pätu, kes oma nime egat muudu on väärt. Tu pätu varast munne. Tiimesed tahad kanalad, et trügis koljale jäiva paljud munakoore. No mis sa korjavaenuga teid? Kolja kulutanud surma otsuse välja, ilma edasi kaibamised õiguseta ja lennu konstaabli manu, et lasku peni maha. Konstaabel ütlenud, et kui marutaudin ei ole ja oma oovi peal, siis ei saa. No maa ta mujale lubanud kolja. Tu parrunisi, käsnud politseer. No kolja saanud poiskeste käest padrunise osta 5 krooni tükk, poisi paknuva saksa automaati kah, no kolja siis võtta. Toonu siis padrune ametimehele, ei kõlba, 6.35 vana kaliiber. Koos häda kõige suurem ja nii edesi, lõttu või pröösi peta, tullu kolja manu viidan olima. Kolja kaevan oma häde ja ütelnud, saad viina kohavitad. Lõttu lubanu vainla sõõkvalt nuiaga maha lüva, toonu ilmatu pikka kasemalga. Kolja kutsnud peni välja, pannu oovi pärja kinni, esipagenud uppa. Lõttuvad noogu virutanud kõigest jõust jäleda mataku. Peni kiunatanud ja karanud kõrval. Matlenud vasta maja tõtt. No trepp on mädanud, vana puu trepp lennanud päris sodis. Peni kainub lõttuli otsa ja saisnud majas aina manvagusi. Miis võtnud üle päe ilmatuma ooja kui äianu jälle, aga ei tea, kas ta on pohmellin või käsi vääret, aga tuu obadus lennu akma. Kaitskruuti purus kõige peenikeste raamega. Kolmanda täiega saanu sabale pihta. Koer pistu hirmsade kiunma ja ulguma. Tolle äbele olu palju rahvastada jama kaema tullu. Lõtte annu viilütte kabelimatsu, aga pihta ei saa paljalt lennas esimaoli maha. Kui konstaabli tulli olnud lõttu vahest pätud tagana, mõlempa poritse üldis vandnud õna auknu, aga mõrtsuka tüü ei järe. Lõttu viidi soola putkade. Me läksime õdagu konstaabli panu ja ütleme, et aigome Euroopade jõuda. Seratse jäleda luu ja looma piinamise peab lõpetama ning me asutame loomakaitse selgi. Konstaabil on nõus astma liikmes, naabrimis Artur sai asutamis nõukogu esimehes, meie jäi lihtliikmes ja laekuris. Edimetse sammuna läksime küütsi koljale noomitus tegema, aga ta sunnikul koskid tääda saada. Kui sinna sai mul pilt sõnanda, kolja ol pätule tarast padja toonud. Koerul kuudiin padja peal külili saba pindega kinni käidetu nigi keavatul. Koljal põlvini maan ja süütse koera kotletiga. Veiniputelel kõrval kummalgi top siin. Pätu lai tass on igal juhtumisel tühi. Kui me värjast sisse massime kõvend kolja äälta, palus andis ja lubas penile äed toitu esiki kanamunne ja etti mukat enam verusääni palka. Konstaabli ütleb, et tulevik on küll roosiline ja kõik võib ju niimoodi ka kujuneda, aga meil on nüüd loomakaitse selts ja tettuist tuleb vastutada. Kui asja ametliku käigu võtab, on trahv hooletu. 100 krooni, see on kaitsviina, rüügat kolla ja satte meele mõistuseta maha. Nakkasime siis teda turgutama, aga tuu tänavada koeraniru, kelle uve me antud momentil esindime, ravas orkumite esimehel käest ja tõmmastunud purus. Tuu räägalt, et lõpp. Tema astub seltsist välja. Kohe oli meu kord ja ma pea ütlematult õppral oli väga terav hamba. No juudu vein on see penile, nii palju julgust, et ta karas ka seaduse silmale kallale. Ja toda ta tegi küll asjata. Uhi uuest mundrist nakkas rebalit tulema ja siis käis jäkki pauk. Tul välja, et konstaablil oli padrunike olema nii õiged kaliibrid ka. Politseärra puhkse revolvri toru nagu kaupoi filmin ja ütle, et ta astub ka seltsist välja. No ma teatasin siis seltsi asutamiskomissioni likvideerimisest.
Kolle ärgas paugu peale üles ja tõi pudeliga võmbad kraami. Politseinik andsa ametlikult teeda, et Penni on marutaudine kuulus likvideermisele. Kolja kanamuna oli juba päästetu. Ja kui te seda lugu ei usu, siis uske vähemalt toda, et Kolja tuudu putel jäi puutumada. Viimatsel aastal, kui me veel murdmatul liidun olime, käisime me naisega Krimmin puhkamal. No pagan küll ma jäi seal haiges. Vedeli paar päeva sängin, siis mõtlime, et sõidame õige kodu, no järjest tullemast läits. Saime suure hädaga rongi piletisi Ruupul Moskva Tallinn. Siis on Tallinn veel ütte enniga. Ole ikki mõtlenud, et Berliin peas ka nüüd pärast müüri lahkmist. Tõse enni tagasi saama, Berliin, nagu õigem poles, aga no ää küll. Ka ei tuukord näitsa siin jullus, et ma ees võtagi ne jalgu enam palla ja miu sõidutati rongi jaama kiirab jautuga. No sanitari tassime mu raamiga perrooni peale, pandsime tekki alla ja raami viisi väära. No ka kroon oma. Läine sai koskit jaamamant ehituse pealt, ütte pikemba kivve tasmise raami virutada. Tekk panti raami peale ja ma sai just pikali visata, kui tu kiirabi muttulle kiskse tekki kaltara, ikki kroon oma. Nüüd soldat ja üks Moskva miis võtseva raami ja tahtseme minu vagunite tõsta, aga kust tu vaguni saad ja pisse lõugama, et ega siis sõjaaegne sanitaar rong ei ole. Kirste ja raame tema päele ei lase. No kisalet suures ja siis ta ütleb, et viige postivagunide, sinna vast mahub sisse. No me tassime tolle raami miuga postivagunimaal. Tolle ülemus ütleb, et ei ole ette nähtu vormistatud kakpoloosana pagaas. Naine käis masse pagaasi ist, aga postipäälikest ta aike võtta, et raami ist on massetu, aga elus olend ist ei ole. No abimehe eritudu soldat saiva väega kurjas karrassiva vagunite ja lubasiva tappa õhkult anda. Siis sunnik tei külle usse valla ja mutastati sisse. Naine läits ikken reisi vagunite. Tu postipäälik tei sõidu ajal katelt puult usse valla, no mea tänitet külmam tema kerrat malt siis voolots töö pagaas. Ma röögati, et kas ta on pakki kasti käest kuulu jopp või matt, sakroid veeri. Siis ta on see mulle äkkilisen inge liigutusen põsvapele musu röögat naas ja tõmmas usse kinni. Paksi esikine viina ja ütel, et ta on minu vassistis pidanud, ma olevat naisega saksa kiilt kõnelnud. No mea oli juba päris purjun, kui ütlen jaama narst tulli. Ta küsse, et mees äda on postipäärik kerrutat siifilist. Mea imest, et ega ta arst ei ole ometi, kus ta diagnoosi teab. Tu arst selet, et võt, süüfilise vastutel küll midagi ei ole, aga kema roi vastu on jäle jääd rohtu. Saksamalt olevad abi ka pakiga tullu seratsid kuulikesi. Ta käis kõrra ära ja tõi igavese suure pakki, seal oli vast 500 tükki sehen. Ja me võtime jälle viina ja pissame noid kuule peale. Ää rasvatse maitsiga olivad ase. No süve midagi see ole, tu postipäeli kossu ütlen paigan keeritu kartut, siis praatseme rasvast kuulega, tuda kartut ka päris see sai. Ütlen jaaman tuli jälle arst ja me küsime, et kas see on käero ja arst kai ütlen, et see tuleb pärasoolde pesta. Me seletasime, et söödus ka sai. Arst visas käega ja ütlen, et ta javita ei nii enaa. Ma küsse, et mis haigus mul on, ta ütlen, et lahkamine näitab. Tu arst võtse meega ka viina ja vandse jäledada, ta oli ka lääne abi saanud 10 000 ühikut malaaria rohtu iniini. No nail malaariat ei olevat elusõjen ollu, no mea sooviti lõuna pole ära müüva. Arst ütled, et vodkola vaa, aga varsti jäi magama, sõitse meega kaasa. Kui ta enne Moskvat üles ärgas, küsse mea tema käest, et ega nüüd pahandust ei tule. Ta ütled, et ta nii nuidlik arst või etu ja mees ma seal ikka oles vahtu ja magas Moskvani välja. Moskvas tõsteti mu perrooni peale nainele tsabi otsima. Tagasi tuli katte suure mehe kogeda. No tõstsema õhku.
iga mõne 100 meetri pealt ütlevad, massa raha või viskame maha. No nagu puskiri luuletus jälle. Naine masse ka. No ja nad kalluti vaja raami eluohtlikult minu pääsuunal. Ma näin 7-25-list, mis naine oli ma suurikidele andse. No siis olime viimate jaaman. Kodu saime juba päris hästi, aga siin ei mõista ükski arst midagi. Ma olevad terve, aga jalgu ei võtta alda. No ma ei seratas tuulin. Naine tõi ette posi ja tuul lasku püsti tõsta ja siis virrut saapaga mulle irruse larraka selle tagast vist ruie pihta. Essa vitta. Posi ütles, et närvi viga ei ole, et ta on nii kõike arstnu, aga siia jah, meu puhul ei kehti. Sügisel sain naine ette aadressi. Tuul üks talu koht, meu viidi autoga sinna jättike see toovi. Perem istub posi ja tul välja kaimu kõrras leids kuuri alla. Tulme omanu võtse selle tagas puulahkmise kirve, tõstse kategega üles ja nakkas virutama. Ei tea kuidas, aga ma karassi püsti ja pistse juhksku. Tollest ajast ma kõnni jälle. No toitelt olevad sokki ravi. Naine on rahamassen küsnu, et mis siis oles saanud, kui mis ei oles püsti tõusnud. No posi ja ütelnud, poolest kirvega poolest löönud. Võta nüüd kinni, kas ta tein nalja või esti. Tegimine on suur kunst. Ta peab ikka olema üks vägev õlu särande koduõlu, mis murrab ikka mehe maha. Ilusat värvi peab ta olema ja vaata ka piiblin on ütelda, et kui tema inimese sisse saab, salvab nagu madu uss ja sa tiid seratsed tükked pärane esi ka juusku. Me asusime siis õlut pruulma, Ärbi, Andres ja meha. No Ärbi on nennu, kuidas too asi käib. Tema ostsemad toosad, pand viile manu, tsukrut ka. Üks mees soovit umalat panna, keski soovit veel soo kailu, siis pakut ingverit, männi okkid, pidi eriline maitse tulema. Ärbi vastas punni ja mugu lisas, aga ainet pärakord oli näid veega koon üle tosina. Tu vedelikest ta käima minna.
Aga vesta kõik sinna pandse, ei teagi täpselt ole pärast, et täs on esipruulmise, ma on eriti kain. Üle tiia modav puskar müügil ja noh, ega siis vähe aval ikki. Ja ega tolle puskariga ikka Jaani tulel minna ei saa. Tolle erilise sündmuse jaas on Jaani õlut vaja. Jaanipäeva eel õhtal, aga oli vedelik mustiku tõrvjad rukkes oli üle üldse, mitte tonksuga. Ärvide kaitspoolikud Karja Jaakulask säält ja vandse kurrati tõru ei käi. Kui tal pea nupperutusest ja puskarist päris välja lülina oli, tuli mea ää mõtlema. Ärvi, ütle mea. Andressel on garaasin auto kumme pumpamiskompressor. Anname säält õlle kehale trukki sisse ja asi ants. Kes tu aru saab, mille tagajale trukk sehen on? Kas ägeda käimise või sisse pressit õhumaju? Andressi usk käruperle. Vinnasime siis keha peale ja toimetime Andresse garaasi. Pannime maru kõvar rukki sisse, nii et õlle keha päris vingat. Lase kraan valla, käsult Andres. Aga ärbees kiirusta tolle kõrralduse täitmisega. Es julge. Korrat, mis te pelgate kerat, Andres. Võtse plekk kruusipend alla ja käänas kraani. Kosse nagu vaabriku vilejalle. Suusiin ja kaits vatsu. Edimene matsune Andrese keha tekitadu, mis vastas aina lennas. Tõne topsi sünnitadu, kui tuu nagu kuul vasta vord sierrat põrut. Vahi kurat, röögat ärvi. Kos on trukk? Keha nakkas maan, keerdema kraan, suusises jääst taha ütegi käänamise peale kinni jääda. Tihendum läbi, sellet ärvi. Mis te kurat vahite? Toigas Andres ja visas nagu matroosov kõhule ohtliku objekti otsa. No keha jäi saisma siisinaga järges jääb. Puul garaasi ol vatun, nagu olessi keski vahu kustutaja tööle pandu. Elva jaamand lasti tuitskar tammu võmmile vasta nagu valla maale nännu. Jääle vaht ja maru vasti kais. No siikõr tais nii hulles ole, aga vaht ol ka, et enam piil. Tuuge vang! Rüükse vapper võitleja esikõtt tuli pommi peal. Mes asi? Küsse ärbi. No ämber! Ma saite pange pisse kraanile ette. Ta vahtlets valges, aga perran sinitses. No ei ole ka ime. Mekkid on tul välja, et olla nõuseen on lennab massina eli olnud. Mõne aabrast jäi susin vähempast ja ärvi tõi plastmassist silmapesu kausi. Ulga aigalets enne kui vatta alanas. Kausi põhjanud paari liitri jagu tõrmusta vedelikku. Juus as, ütled ärvi. Mul on latse väikse. Sul on juba ammu suure ja laian ilman. Aga Andres ravas kruusi ja õigas. Mest on jamati könni. Võtse teda tökat ja jõi. Juu ja näguleks krimpsu ja kiskse nõnamanu kokku nagu kruusitu. Siin ma letsiva kissi nagu iinlasel jälle. Juusse tulliva kiprand laubaga kulmemanu suu kadus põski vahele ja lõugol kahvasta nõna otsa. Ma eitusid olest pindist nii jäledada, et tundse kõttu krampi. No sellast, mis võib kõttu vallada. Ärbi lürdas kah tubli sõõmu, aga temal jäi lõug tõllakile ja nägu ol särande, nii kui ta olessi kuulu just mõlla, et tal on kõrraga neli poissi sündu ja kõik neegr. Ja tema on tu sama Liisbet, kellega tal kaits valgest poiskest juba on. No ütel on nägu, nii kui oles säädikat joonud, ta see nii kui oles püksid. Ma peas sa muidu kui tšämsassi ka punni suudäve. Assa tuli negula. Vedelik lets kõrist alla. Kõtu poole nagu raspliga õõrden tekit jalamaid osendamise vajadust ja päepööritust. Uudes ole peale võtta, kui ärbi pudelist puskarit. Tu jook on nagu vesi me õlle kõrva. Arsti küünit Andres suve laari järgi. Ärbi nii samate. No ma valasin ka klaasikese kõride. Nii hulle enam asis ole. Õnnes oli ka puskarit peale võtta. 10 minuti pärast taulsime kõik kolmekeste õlle pruudijad. Seal hulgan ärbi rootsi keelen, mida ta ei valda. Pesukaus sai varsti tühjas. Tiigri elu on oleman, lällut Andres. See jummaga tiigri tapja. Õige, tahtsin ma tagast kiita, aga välja tuli seranda häritsustiku. Ümme. Varsti saad tärbi põrmandule ja Andres tuigert kohegile. Mul hakkas mõistus ära kaduma. Enne kuuli vilgudas Andresse tütar õigas, et emme issi kakib keskült ahju. Too on mu viimane kuulmine. Üles virgus aiglan. Väga huvitav juhtum. Kõne lüts tohter tõsele. Tüüpiline kalamürgitus, kõik sümptomid on olemas, aga tühjaks pumpamisel oli vaid vedelik, ei tõragi toitu. Õlle mürgitus, ütle mea, aga kuule selgelt ennast ütlevad. Mube! Ma olen lollis jäänud, mõtli. Kõnehäired on seda sorti mürgituse juhtudele tüüpilised. Kõnetsentrum on kahjustatud.
ütel üks tohter, tõse. No nädali pärast ma sai kodu, tõse tuli vaiglas samal ajal, naulima tõsen kotusen, Andres Hullumajan järbi midagi viinarravi taolist, ma ka täpselt ei tea. Andrese poik müünu aga keha kõige joogiga pea 100 liitrit Venemaale. Ja juba on loajal end teada, et märatsev rahva hulkulu pärast merastki solgi joomist miilits osakonnas egi pestnu ajale talituse maha palutanu ja tahtnu prokurör üles puua. Muist olevad aigla ringe vaakuvad. No minul on pilt selgemas näjõima. Aga nii vägevat Jaani õlut ei ole mina varem saanud. Jaani päev läts nagu liuhti ja ei tea midagi. Messe laal ilma on sünd. Kule sai kujuta ette, kui häämi ilmeil villaga oli, kui uuven majan tõse korra peal 3000 kortina saime. No õkvalt nii kui siiva oles külge kasunud. Milla juus küttes talest tõise plaksud kässi ja kitse, et küll on villus ja küll on mäe. No külm ja kuum vesi, elektripliit ja kaasipliit. Ütte sõnaga luksus korter, sisse käiks nepriga välja käik viiga. Mõne vähem päevartuse Eesti miilt veel kurvas. No näituses, et vesi oli imelik olekiga. No, milla mõsse mõsu puhtas, nakkas loputama ja koegu säkitselt tuli kraanist pruuni sodi, nagu solk jälle. Enam valgestes saagina, no roosti vesimesse tiit. Ma ei sanonda lugu, et kaasi pliita jäleda taisu kõiki. Ees saa kasutada. Mehe käisiva ütlevad viigesid prügimäele pange lääne pliit. Tumasvad küll 10 krooni, aga vähemalt ei aisa. No toost jäi meil ära. No aga vene pliit aisas siis ka nukan, kui ees kasuta. Viimate lasseme kaasitoru läbi saagi ja punni ette panda. Nüüd aisab paljalt kalitor, kus toru majade tuleb. Pantseme siis elektripliidi, aga no tolle pealt tuli jäle arve. No viimate tuli järgmine uudis. Lämmi vesi kadus ära. No jääs tulegi enam tagasi. No tõne kuu uuen kortina nakkas jälle huvitava sündmusega peale. Ütsüü ärgassime päris vihmas aju peale. Sadas päris kortinan, laeb on eile vahet tekvalt juust vesi alla, nagu siri. Uputus. Latse laits pisse röökma, milla tänit me avandse. Tükk aega pesseme ülevalt naabri usse takkan. Tuvirkse viimati ja käänas kraani kinni. No, oda kui vettes ole, tal jäi kraani valla, tüüsetud vesi uput kõik üle. Nädal pärast on sama jama. Aga õnnetuse ei tule ütsi päeni. Nii kui veeuputus lõppes, nakkas solgi uputus. Vetsust nakkas juba junni tagasi tule. Kraani kaussest jälle solk. Alt naaberul kartul koori kana kontinud sidemeid, kus tiivakese käiva püksikeste alla. Klosetti poti topnu ja vii peale lastu. No kaedus sodi, oli ära voolu kinni mätsnud ja solk nakkas üles pressima. Siis nakkas Iina piin peale. Saina takkan oli oma muusika armastaja inimese. Ütelpool lasti üüd ja päeva jäle kõvasti disku muusikat, tõselpool pesetti klaverit. Eeskavala sommuku koera polkaga toda esitati oma 100 korda jälle. Kavan oli viil kaits klassikalist viisikest. Küll on kena kelguga ja rong see sõitse tsuh, tsuh, tsuh. No ütegi kõrda nii meloodias kõla ilma soperdamada. Vahelduses pesetti klahvi nii sama vahel arvata, et esikine vasaraga. No mea pea vaimustusega märkma, et 10 aastaga ees ole eli pilt eriti muutunud. Repertuaar on küll veidikese laienenud. Nüüd on kavan 6 pala, aga ilma vusserdamata ei ole mea veel üttegi 5 kuulu. Diskomuusika tõselt poolt on räpiga asendatud nüüd reuskava neegri üüdepäiga. Vahepeal on villa tolle muusikalise Iina piina peale hullus minekil, aga siis tuli alt kõrra pealt vahetust. Sealt hakkas juba joodiku lõugama. Nema paksevad tõist valikut. Ka eestlane olen ja eestlases jään ja läänemere lained ja viimatsel ajal on tulema annike õuna poalt, no tomseeliku kütte repertoorist. Mõnikad pandse mea nainte võimeid imes, 3 laulde arvata 7 ääle peal, nii kui tõi akuudi samaan jälle. Kui olime kõrvad roppi ostu ja päe patva kinni kattun ja kudagi seratse terve karinu, nakkas putuka nuhtlus. No alt tullime massiliselt koiliblikka. Nema närisime kõike, mis näri tantse sääl hulkan esikina nailonit. Üks päeva igas latselats,
Vanaema, kaegus on pikke vuntsiga putuk leiva pätsi peal. No muidugi, prussak. Varsti on näid terve armee. Sai tettus sada imet, aga jagu essa. Iks mõni tuigelt ringi mürgistesi purjunaga elun kurrat. Nädali pärast on jälle terve sõjavägi. Uputamise jätkus iva ja tulli väisikina kasus. Pärast järjekordset võitlust viiga, es ole satikid tükk aega. Aga ütlen ommukult on villa ning sosist kõrva. Sass, ma jään aga poolest minema. Mis on jama, ütles usu mio. Aga milla es jama? Üle terve saina on tapeet lahki ja nii lai pragu saina sehen, et sõrme sai sisse susata. No kleepseme ruttu uued tapeedi tole lahkitse koha peale ja ma ütlen siis no sõna, et kule, siis on viimane aig jalga laske. Tol samal päeval pandse kuulutuse lehte, esi autse kättemassu. Ja peab ütlema, et tu kättemassu plaan õnnestus ka. Kolmest vahetajast valisime välja kõige julmeempa väljanägemisega mehe. Saime kudagina asja kõrda ja kui papri oli valla kirjutada kõneli talle kõik asja loo ära. Ma neile ei näita, padla seratse. Minu kõna klaviiri ei mängi, ütel vastne omanik ja tõmmas ussal artsid kinni. No oigega, nüüd olid tema korteri. Kuu vaid paari pärast oli väedimise uudise perel. Uus mees oli klaveri tampmise lõpetanud väega lihtsalt. Ta ojatanud paljalt üts kõrd. Kui tollest ei soolita, ning ööse jälle pilli tampiti karanud naabri poole ning pesnu kõigel näo üles. Klaveri piinajale annus eratse kõrva kiilu, et tui kuule ütest kõrvast siia maani. Joodikide lällamine lõpnu juba edimene õhta. Mees astu sisse, joonu viina laua pealt ära ja kui mehe protestnuva ei anu ütele tühja putliga vastu päev. Kui vill ärmate, lüün peris maha, ütelnu ja kõndu minekit. No keski kaibamast lähe, kõik peljassivad jasku viib lubaduse täide. Makk jäänu jala maitose saina takkan ka vakka ja uputamise lõpnuva pärast toda kuus üürdik vee kinni on käänenud. Alles siis tei kraani valla, kui uputaja kaits kõrda põlvil laske. Koe, asja kõrran väikse vaevaga. Ja me kirjutasime avaldisi, pidasime plaani kohtuda, tüüdasime valla valitsust. Mõnel pool naarsame jutu peal, mõnel pool laiutiva käsi. Aga uuen riigin on demokraatia. Egal ütel on õigus rahuliku elu peale ning tolle jaos võib naabri kõrrale kutsu ega ütse.